Ko e lotu fakaʻaho ki ha fakalotolahi mo ha fakatuʻamelie mei he folofola. Kaveinga: Fakatonuhia ʻi he tui. Potu folofola: Ngāue vahe 13 veesi 39. Pea ko e ngaahi angahala naʻe ʻikai lava hoʻomou fakatonuhia mei ai ʻi he fai ʻaki ʻa e lao ʻa Mōsese, ka ʻi he tokotaha ko eni, ʻilonga ʻa ia ʻoku tui, ʻoku ne maʻu ʻa e fakatonuhia mei he ngaahi meʻa ko ia kotoa pē. ʻĒmeni. Ke tau lotu. Sīsū, ko hoʻo hā mai ē, ko e ʻū masani pē. Hoku loto kuo toʻoa ʻi ho fakaʻofoʻofa. Meʻa ka mahuʻinga fau, siʻo ʻofa kia au. Hulu ʻi he meʻa kotoa, siʻeku mataʻikoloa. Ko e fakafetaʻi ia hoku loto, Sīsū, he ʻaho fakakoloa ko eni. Naʻa ke folofola kiate au ʻaneafi, naʻa ke fili au. Pea ʻamusia kita ko e angahala, ʻoku ke fie fili au. Pea u aʻusia ʻa e ʻaho ko eni, kuo ke toe tala mai pē, ʻoku ke fakatonuhiaʻi au. Neongo ʻa ʻeku fai angahala mo e talangataʻa kiate koe, ka ʻoku kei tutui mai pē hoʻo ʻofa ke fakatonuhiaʻi au. ʻEiki, ko e pole ia maʻaku he ʻaho ko eni, ke u kei tui ai pē ki he ʻAfiona, pea u fai ho finangalo, he kuo ke fakatonuhia ʻa e angahala ko au ʻi he funga ʻo e kolosi, ke u maʻu ai ʻa e moʻui ʻoku taʻengata. ʻI ho huafa pē, Sīsū Kalaisi, ko koe hoku Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamālō atu kiate koe ʻoku ke kau mai ke ta lotu hūfia he houa ni. Ko ʻetau folofola he ʻaho ni, ko hono fakamahino kiate kitaua ʻa e ʻofa ʻaufuatō kuo fai ʻe Kalaisi maʻa kitautolu faʻahinga ʻo e tangata. Hangē ko ia ʻoku ke meaʻi pea u laveʻi, ko kitautolu, ne tau ʻosi tuʻunuku kitautolu ki he mate taʻengata. Pea hangē ko e lea ʻa e folofola ʻo e ʻaho ni, ko e taha he ngaahi feilaulau moifua ne fakahoko he Fuakava Motuʻa ke ne fakamolemoleʻi ha angahala pe tautea ʻo ha taha, ne fai ʻaki ia ʻa e ngaahi lao ʻa Mōsese, mo e feilaulau ʻa e fanga manu, mo e ngaahi koloa, ka ʻoku fakamahino kiate kitautolu he ʻaho ni, ʻi he ivi mo e taʻataʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, kuo ne fakatonuhiaʻi kitautolu mei heʻetau angahala. ʻO ʻikai fai ʻaki ia ha lami feilaulau ʻi he kuonga ʻo Mōsese, ka ʻi he taʻataʻa hotau ʻEiki ne tafe he funga ʻo e kolosi. Ko ia hotau fakatonuhia. Pea ko e fakatonuhia ko ia, kuo pau ke tau fai ia ʻi he tui. ʻO tui fēfē? ʻAki ʻetau lau e folofola, moʻui ʻaki, pea fai ʻa hono finangalo. Manatuʻi maʻu pē, kole pē ki he ʻEiki, ta ō pē mo koe Sīsū, tataki siʻoku hala fononga, ʻio, he kuo ke fakatauʻatāina au mo fakatonuhiaʻi au, pea ko e ʻaho ni, ko ʻeku tui ʻe ʻiate koe pē Sīsū ʻo taʻengata. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Thank you to you all who have joined and subscribed to this channel. If you're new here, welcome. Don't forget to subscribe. That way you're kept up to date on daily prayers of hope and encouragement from the Bible. Also, check out the description box below for all links to our social media platforms as we provide daily devotions and ministry to the youth and young couples. Thank you and God bless.